Асфальт, асфальт. Экии, эргим хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларывыс болгаш чалаткан аалчылар. Уран чогаалдың салым-чаяанныгларының бирээзи, Тываның улустуң чогаалчызы, делегейниң чеди бедиин эргээн альпинист, турист, аян-чорукчу, делегейниң Гиннес шаңналының эдилекчизи, Сүт-Хөл кожууннуң хүндүлүг хамаатызы Маадыр-оол Бартыштаанович Ховалыгның бо чылын 75 харлаан юбилейлиг чылы. Шак ол солун төөгүлүг хүннү таварыштыр эртип турар чогаалчының «Самдар тоожузу» деп номунуң төгерик ширээзинге болгаш чогаалчы-биле ужуражылга хүнүнүң аалчылары болуп келгениңерге өөрүп четтирбишаан, силер бүгүдеге алдар-кадыкты күзедивис. Бистиң чаңгыс чер-чурттуувус Ховалыг Маадыр-оол Бартыштаанович хөй бедик хүндүлүг аттарның эдилекчизи, Россия Федерациязының болгаш Тыва Республиканың күш-ажылдың, спорттуң болгаш альпинизмниң тергиини, Тыва Республиканың илбижи деп хүндүлүг аттың эдилекчизи, 25 орус, тыва дыл кырында номнарның автору, Суг-Аксы база Хорум-Даг сумуларының хүндүлүг чурттакчызы, Тыва Республиканың алдарлыг ажылдакчызы дээш оон-даа өске хөй хүндүлүг аттарның эдилекчизи. Эдилекчизи Маадыр-оол Бартыштаановичиге болза бөгүн байырывысты чедирип, аарыг-аржыктан өршээлдиг болуп, чаагай кадыкшылды күзеп каалыңар. Ынчангаш бөгүнгү төгерик ширээ хүнүнүң аксын ажыттынган деп чарладывыс. Бистиң бөгүнгү хүндүлүг киживис Маадыр-оол Бартыштаанович Ховалыг болза, орупкан олурар ол-дур, адыштан часкап каалыңар. Оларның чанында өөнүң ишти Рада Дамбаевна база адыштан часкап, таныжып алыңар. База аалчы болуп чедип келген, ынчаарга Тываның улустуң чогаалчызы, бистиң база хүндүткелдиг чаңгыс чер-чурттуувус Черлиг-оол Чашкынмаевич Куулар база Тываның чогаалчылар эвилелиниң даргазы, бистиң хүндүлүг аалчывыс Гомбо Зайлакмаа Салчаковна база ортан олуруп-тур. База ол ышкаш дыка хөй болза мында бистиң хүндүлүг киживисти болза бөгүн мында чедип келген, кады байыр чедирерле чедип келген, олар дээрге чогаалчылар болгаштың бодунуң делегейни дескиндир кады эргип каапкан альпинист эштери база бөгүн мында чедип келген. Ынчангаштың солун кижилер-биле ужуражылга болур деп болза силерге сагындырып чугаалап турарывыс. Маадыр-оол Бартыштаанович дээрге эң-не онзагай кижи болур. Кайы-даа дипте, кайы-даа чуртта шак мындыг бедик деңнелдиг, кайгамчык делгем, чаагай угаанныг, сеткилдиг, шак мындыг талантылыг кижини шынап-ла тыппас силер. Чүге? Чүге дээрге Маадыр-оол Бартыштаанович тыва чечен чогаалды кайгамчык делгемчиткен. Маадыр-оол Бартыштаанович чечен чогаалче кирерде, Сарыкай, Ирбижей деп чогаалчыларывыстың эгелеп каан бүдүрүлге темазын канчаар-даа аажок сайзырадып алгаш чоруй барган. Ооң «Хаяда хадылар», «Яшка» деп чогаалдары ону херечилеп турар. Ында бойдус биле бүдүрүлгениң харылзаазын, бүдүрүлгениң бойдуска хоразынының дугайында ылаңгыя «Яшканы» номчаан улустар билир боор. Шак мындыг бүдүрүлге Чүдүлге темазы тыва чонга, тыва чечен чогаалга ооң мурнунда чаа-ла эгелеп турган, а ону сайзыраткан, бир төлем дөң кырынче үндүрүп каан чогаалчыларывыстың бирээзи Маадыр-оол Партыштанович. Ооң соонда тыва чечен чогаалды, чогаалдың географиязын канчаар-даа аажок алгыткан кижи Маадыр-оол Партыштанович. Бодап көрүңер даан, делегейниң чеди бедиинче үнүп чораан, чеди делегейниң дип санын эргип чораан тыва кижини кым көрген боор? Ийе, эң баштай тываларны делегейге алдаржыдып каан, тыва чечен чогаалды делегейде алдаржыдып каан кижи Салчак Тока-ла болгай. Ынчалза-даа Салчак Токаның соонда Маадыр-оол Партыштанович ол чүүлдү алгаш, оон-даа улам делгемчидип каан. Дуу Австралияга чорааш, Мурнуу Америкага чорааш, Соңгу Америкага чорааш, Эльбруска чорааш, Африкага чорааш, бижээн чогаалдары номнар кылдыр үнүп келген. А ук номнарны бир эвес таптыг алыр болзувусса, анализтээр болзувусса, тыва кижилерниң сагыш-сеткилинге канчаар-даа аажок дээштиг. Ылаңгыя аныяк салгал, өөреникчилер бо чогаалдарны номчааш, делегейде кандыг чоннар чурттап турарыл, кандыг үнүштер безин барыл, кандыг чаагай чаңчылдар барыл, шуптузун билип алыр аргалыг. Шак мындыг төлем талалыг чогаалдарны Маадыр-оол Партыштанович бижип каан. Маадыр-оол Партыштанович чүгле бижип каан эвес, ооң чогаалдары ам өске дылдарда база парлаттынган болгай, билир силер. Германияга бир ном үндү. Англи дылда чогаалдары парлаттынган. А ынчап кээрге, тыва чечен чогаалды делегейже алдаржыткан кижилерниң бирээзи болгаш Салчак Токаның соонда ийи дугаар киживис болур. А мындыг киживиске чоргаарланмайн, мындыг чогаалчывыска чоргаарланмайн, кымга чоргаарланыр бис? Мен дыка хөй чогаалчыларны, Россия иштинде дыка хөй чогаалчыларны билир мен. Олар-биле өңнүк тала мен. Ынчалза-даа ол чогаалчылар-биле Маадыр-оол Партыштановичини үргүлчү деңнеп чоруур мен. А мээң таныырым Мустай Карим-дир че харын, таныжар чораан бис. Мустай Карим чеже-даа делегей дугайында бижип чораан болза, ооң чогаалдары шак ындыг делгереңгей эвес. Ол чүгле чогаалга чыткан. Маадыр-оол Партыштанович чүгле чогаалга чытпаан, а спортчу. Спортчу боорда, ам арта кончуг нарын, спорттуң кончуг нарын, берге, дошкун талазын шилип алган — альпинизм. Альпинист чогаалчыны делегейден тыппас силер деп турарым ол-дур. Ынчангаш, Маадыр-оол Партыштанович, силерниң бисте барыңар, силерниң бо Тывада чурттап, ажылдап, тыва чечен чогаалды хөгжүдүп, тыва чонга, ооң сагыш-сеткил культуразынга, ооң угаан-медерелинге улуг салыышкын кылып чорууруңар дээш мөгейдивис. Четтирдивис. Ынчангаш бүгү чогаалчыларның мурнундан ак кадакты силерге сөңнеп, амыдырал-чуртталгаңар ам-даа шуудап, чогуп, сайзырап, кадыкшылыңар экижип, чогаалдарыңар бүгү делегейже тарап турар кылдыр йөрээдим. Кичээнгейлиг номунда кире бээр дээрге, бистиң тыва кижилерниң дыка мээң-даа дүжүмге-даа кирип чорбаан чүве-дир. Ам ынчаар Хемингуэй деп улуг американ чогаалчының изин истеп, ол Аконкагуа, Памир, кайы-кайыга кээп шыпшыктарга дем ол Тываның бо төрүттүнген чериниң довураан, Холо-Карагандан, Сүт-Хөлден, харын-даа Тываның туктарын, Россияның чогаалчылар эвилелиниң баштаар чериниң туктарын ыдыктаан тук деп далай-лама кээрге болза, ол тукту алгаш-ла дораан-на кээптен ол Мөңгүн-Тайгада үнгештиң ыдыктадып, мынчалдыр кайгамчык дем ол чүвелерни болза кылып чораан киживис. Деде ам чаа дем болбо, Дарий Артистиниң дуңмазы Рая хөөкүй акымны Ана аарын деп силер ана чап-чаражы хевирээн, ол Суг-Аксының эштиг-өскени-биле-ле ол хевирээн-не кижи-дир. Аарын деп чүве боор, ана эртен арыглы бээр чүве-дир дээн ышкаш-тыр дем ол ыглай кагылаптарга, мен кады ыглаптар ыястым. А мен бо караам көрбес деп турар мындыг база кырган-дыр мен. Ам бо деп мен ам 7 хар бичии кижи-дир бо. Ам ону чугаалап каап тур мен, чугаалаксап тур мен дем ол. Маңаа дем ол Ондар бичии-оол Лопсан Серенович деп. Ол бистерден-даа, Танавадан-даа улуг чогаалчы, Кызыл-Тайга, Хөрдеге чурттуг. Бистиң мурнувуста-ла кончуг хөй чогаалдарны бижээн, хөй чогаалдарны очулдурган. Танава-дыр че, Хөкү Екатерина Дүктүг-ооловна база-ла бо Бай-Тайга улусту алгап чораан. Дырмак Халбың-ооловна мында чаа 90 харын эрттирди, Кюнчегештиң өөнүң ишти, Чадамбаның өөнүң ишти. База-ла бо Сүт-Хөл чурттуг. Мен Москвага баргаш, Новодевичий деп кладбищеге туруп, бо артист оолдар чедирип көргүзүп чораан. Ам төөгүлээр болза, кончуг ырак хөй чүве-дир. Мен бир тоорлуп туруп бээримге, хоржок кижи мен. Ам бо трубканы черле бо башкарыкчы кызымга дамчыдып берген ышкаш хайыракан. «Кеңештиң» редакторлар номунче кирген Тываның улустуң чогаалчызы Маадыр-оол Ховалыгның 75 харлаанынга Черлиг-оол Кууларның бижээни «Оттуг чүрээм хартыгазы». Адааргалдың ак-бора хартыгазы, назы-дөгээн мени оюп эртпейн барды. Сүлдем өттүр шакырыпкаш ужа бээрге, шүлүүм оду чалбыыш болуп өскүдү. Хемингуэй Африка харлыг шышпыын хей-аъды сергетсин дээш үнүп чораан. Бо хүнде тыва кижи ынаар семээр. Бодал эвес, тоол бүдер үе-дир бо. Килиманджаро шышпыын тепкеш ээп келген кижилерниң изиг холун өөрүп туттум. Дээрде эзир чүглеринге деггеним дег, дес ханым дамырга чик ужугуп тур. Бедикче үнер, чүткүүр, тиилээр дидим. Кижи соруу сүлде-чаяан ужудуушкун. Бээжинге Олимпиада хүрежинге киришкен дег, бистиң маадыр эр хей-дир. Эльбрусче ужуп үнген эзир түрүн ак-бора хартыгажык магадап көөр. Эъдер булут харап эртер меңги сынче аныяк чаш оол, кыстар үнүксей бээр. Ховалыгның аян-чоруу хоозун эвес, ховар күзел, эр сорук чаяаны-дыр. Оода чадаар дөгээ даанче базып үнгеш, оттуг чүрээм хартыгазын ужудуп көөйн. Эки хүннүң мендизи-биле, хүндүлүг болза Маадыр-оол Бартыштаанович, база хүндүлүг болза Тываның болза алдар-аттыг чогаалчылары, чаңгыс чер чурттугларывыс, черле чоок кижилери, Маадыр-оол Бартыштаановичиниң база мөгейикчилери болза бөгүн мында чыглып келген-дир. Чүл дээрге мону черле демдеглесеп, чугаалаксап каар арга чок. Чүл дээрге бис чүгле мөгелер чурту эвес, алдар-аттыг кижилерниң болза чурту-ла бис. Чүл дээрге бо хүн болза Маадыр-оол Бартыштаанович ону болза бадыктап чоруур. Ол чүл дээрге шышпык Гиннес номунче болза шышпыктарже үнгеш болза, бодунуң болза тура-соруун болза бадыткап, черле чаңгыс чер чурттугларынга болза чоргааранчыг чүүлдү болза кылып кааны. Чүгле бистиң чаңгыс чер чурттугларывыска эвес, бүдүн республикада болза бо мындыг маадырлыг чорукту болза кылып каанын бис демдеглеп каар болза эки боор. Хүндүлүг чонум, алкыш-биле частып черле. Ынчап кээрде ам хүндүлүг акывыс чүгле болза аян-чорукчу эвес, турисчи эвес. Ол болза тыва хүрештиң болза келир үезинче болза улуг сайзыралды болза көрүп, бодунуң болза угаан-медерелинде болза кирип чоруур. Тыва хүрешче болза көрдүнген мындыг чараш мындыг чүүлдерни болза Тыва хүреш федерациязы-биле болза катчып, бистер-биле болза деңге ынчаар ажылдап чораан үелери болза турган ой. Ону ам-даа болза Маадыр-оол Бартыштаанович тыва хүрештиң сайзыралын болза, келир үеде хүреживис ам-даа сайзыразын дээн хевирлиг мындыг чүүлдерни болза, эртем ажылын болза чорудуп, улуг номнарны болза үндүрген ой. Бурган, хүреш бурганы деп номну болза үндүргенин бис билир бис. Ону мен бичии тургаш-ла ону номчуп, ооң болза, хүрештиң болза черле келир үези, амгы бо үеде чоруп турар чүүлдерин бо шуптузун бижип каанын бис көрген, билген бис. Ынчангаш бо хүн бо чараш байырлалды болза Маадыр-оол Бартыштаанович болза өскен-төрээн черинге келгеш, мынчаар эрттирип турар дээрге-ле канчаар-даа аажок чоргаарланып тур бис. Ол чүге республикага эрттирбээн? Чүл дээрге чер-чуртунга ол хире ынак болуп турар. Сүт-Хөлүнге келгеш, чонун ынчаар чыггаш, мындыг төгерик чараш ширээге база олуруп алгаш, бот-боттарывысты база, ооң база маадырлыг чоруктарын ынчаар чугаалажып орар дээрге-ле биске чоргаарал, төөгү болуп турар. Ынчангаш, хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, силерниң база 75 харлаан юбилейиңер таварыштыр Сүт-Хөл кожууннуң чонунуң мурнундан черле бичии байыр чедириишкинин номчуптарын база чөпшээреп көрүңер. Хүндүлүг чаңгыс чер-чурттуувус, Тываның улустуң чогаалчызы, делегей чергелиг ИНЕС-тиң шаңналының эдилекчизи, хоочунувус, бистиң Сүт-Хөл кожууннуң чоргааралы, Сүт-Хөл кожууннуң хүндүлүг хамаатызы Маадыр-оол Бартыштаанович. Сүт-Хөл кожууннуң өргүн чонунуң база кожуун баштыңының өмүнээзинден силерниң 75 харлаан юбилейиңер таварыштыр изиг байырывысты чедирерин чөпшээреп көрүңер. Хүндүлүг хоочунувус, силер чүгле кожууннуң эвес, бүдүн делегейде алдаржаан, кайгамчыктыг уран талантылыг, буянныг кижилерниң бирээзи силер. Бо хүн байырлалыңар таварыштыр төрээн кожуунуңарда эртип турар «Чогаалчы, турисчи, аян-чорукчу» деп ужуражылыңар база «Самдар тоожузу» деп чогаалдың төгерик ширээзин эрттирип, аныяк-өскенге арга-дуржулгаңар дамчыдып берип чорууруңар дээрге-ле бистерге улуг өөрүшкү болгаш чоргаарал-дыр. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, силерге база силерниң чоок кижилериңерге аас-кежикти, быжыг кадыкшылды, ак орукту, аал-ораныңарга тайбыңны күзедивис. Ынчангаш кожуун куралының мурнундан база бичии белекти сунуптарын чөпшээреп көрүңер, Маадыр-оол Бартыштаанович. Силерниң кылган ажыл-херээңер төрээн Тывавыстың чонунга болгаш бичии өзүп орар ажы-төлдеривиске эртем-билигни, оларның аңгы-аңгы темаларга сонуургалын оттуруп база өөредип турар. Юбилейиңер таварыштыр ажыл-ижиңерге ак орукту, бедик сүлдени күзеп, бодап чоруур база мурнуңарда салып алган сорулгаларыңар бүдер боор дээзинге бүзүреп, база катап йөрээп тур бис. Маадыр-оол Бартыштаанович, өг-бүлеңерге аас-кежикти, кадыкшылды, чымыштыг ажыл-ижиңерге улуг-улуг чедиишкиннерни күзедивис. Хүндүткел-биле Сүт-Хөл кожуун чагырга даргазы Ховалыг Алдан-Мерген Алдандаевич. Ынчангаш мен база бодумнуң мурнундан Бартыштаанович-биле аас-кежиктиг таварышкан кижи мен, кады Хайыракандаан болза долганып, кезип, кады ындыг эдержип, ынчаан эрткен кижи, ынчангаштың аас-кежиимни маа үлежип тур мен. Оон бир чугаалаксаар чүвем, тыва кижи эң-не буянныг, каайлаштаан, эргип чорбаан, чаңгыс боорга кылган кижи Маадыр-оол Бартыштаанович четтирдим. Ол дээрге эң-не үнелиг, эң-не шажынчы ажылды бо Тывавыстың аас-кежии дээш, кезии дээш, чонувустуң аас-кежии дээштиң силер ол долганып кааныңарга биске шуут четтирген илередип турар бис. Улуу-биле четтирдивис. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, база хүндүлүг чогаалчыларывыс. Шынап-ла харын бо кайгамчык байырлалды таварыштыр Суг-Аксы сумузунуң чурттакчы чонунуң мурнундан хүндүлүг хоочунувуска кол-ла чүве каң кадык боорун чаар күзээр-дир мен. Маадыр-оол Бартыштаанович 2018 чылда Кировка чагыргага ажылдап тургаш, скайраннинг деп турар бо шак ындыг маргылдааны эрттирип, ынчаар келген. Ынчангаш ам ону база дыка-ла чон сонуургаан, бо Суг-Аксы, Сүт-Хөл кожууннуң мурнунга бир дугаарында шак ындыг маргылдаа болган ол дийин, 18 чылда. Оон улаштыр-ла сиген ширбиил-даа кезек көргүзүп турду бо хоочунувус. Телевидение келгеш, ол канчаар эзип турар аныяк-өскенни өөредип деңгер, шак-ла бо мындыг ажылдарга база кончуг эки чүүлдерни көргүзүп турар чүве. Мен бодум безин бо Суг-Аксы төпте чурттап чоруур чүве мен, ынчангаш чогаалчылар кудумчузун кайыын, кымның бажыңы дээш, шуптузун ынчаар чугаалай бээрге-ле, дыка солун боор чүве бо чогаалчыларның кудумчузун. Ынчангаш, хүндүлүг хоочунувус, силерге чүнү күзээр, чүгле каң кадыкты, аас-кежикти Суг-Аксы сумузунуң мурнундан силерге күзеп каанын чөпшээреп көрүңер. В Хурунгдаге родился замечательный человек, ваш земляк, который вырос на этой земле Суг-Аксы, который питался именно от вод Сут-Хёля. Действительно, вот все слова, сказанные в адрес Маадыр-оолу Бартыштаановича, они все правильные. Но поскольку я с ним связан с альпинизмом, в горах когда находились, я его изучил со стороны писателя. Все восхождения, все моменты подготовки ко всем экспедициям Бартыштанович записывал в свой блокнотик. Он где бы ни был, он всегда записывает все события. И когда читаешь, и думаешь, ну откуда он так всё это помнит вот так досконально? Он очень любознательный человек. И поэтому вот те книги, произведения, которые он выпустил, о горах, о восхождениях, о жизни альпиниста, о его быте, о трудностях альпинизма, о победах. Вот все слова в этих книгах, они всё правда. Он сам пережил, и поэтому там ничего нет придуманного, приукрашенного. Вот жизнь альпиниста, она вот такая, как он написал в книгах. И Маадыр-оол Бартыштанович, он не только писатель, но он и прекрасный воспитатель. Он воспитал несколько поколений туристов, а потом альпинистов. Вот только что сказали, что он запустил очень интересный проект по скайранингу. Скайранинг теперь является как бы фишкой, да, вот именно той фишкой, которой вот нигде в Туве нету. Это только Сут-Хольский кожуун. Вот спасибо администрации кожууна, который поддерживает именно этот вид, новый вид именно альпинизма, дисциплина альпинизма, это скайранинг. Ну, скоро скайранинг, он приобретёт и международный характер, поскольку у нас есть друзья с Монголии, которые будут сюда приезжать. А потом также это межрегиональные, будут приезжать с Красноярска, с Хакасии, с других регионов. То есть поддержка вот этого скайранинга полностью зависит от вас. Вот мы, Федерация альпинизма, будем содействовать этому, подсказывать, участвовать в содействии, в организации. Поэтому, ну, на долгие годы Федерация альпинизма, она будет связана с вами. И очень интересно, вот действительно, Сут-Холь настолько интересный такой регион Тувы, особенно вот в Суг-Аксы, целые улицы писателей, улицы борцов, улицы людей труда. Вот не зря Бартыштанович вот всё это впитал. Вот правильно сказали, что он описал также историю борьбы, да, некоторые интересные моменты. Он про кикбоксинг написал, вот, помимо альпинизма. Поэтому, Маадыр-оол Бартыштанович, хочется вам пожелать оставаться таким же ярким человеком, таким же блистательным человеком. Это очень хороший пример настоящего именно гражданина нашей Тувы, потому что вот его же читают не только вот писатели, да, его книги также конспектируют студенты, в школах изучают. Он действительно такой очень интересный носитель тувинского языка. Да, поэтому Маадыр-оол Бартыштановичу хочется сказать спасибо за большую жизненную школу, которую вы нам дали. за поддержку альпинизма и за ваши прекрасные книги о наших восхождениях. Спасибо вам. Мөңгүн-Тайгаже үш катап четкеш, үш дугаарында арай деп үндүм. Ынчаар Эльбрусче шуут ийи катап четкен мен. Бир чедеримге Бартыш Саанович, сээң физический подготовкаң четпес, бо чылын үнмес сен дээрге, ында ыглап-даа орар мен. Шуут шак мынчаар бо чылын бо аныяк президентивис Алексей Холыг-биле Бай-Тайганың Мөнхүлүкче үнгеш келдивис, дыка база чедиишкинниг үнгеш келдивис. Ынчангаштың черле Тывада шак мындыг, шынап-ла, бо улус мооң мурнунда чугаалаан улуска каттыжып тур мен. Шуут чоргаарланчыг улустар бар. Оон ыңай бо бистиң университеттиң кончуг профессорлары база силерден үнген болуп турар. Ооң онзуг книга Гиннеске кирип турар улустар база Сүт-Хөл кожуундан үнүп турар болган. Кончуг начын, арзылаң күчүтү мөгелер база силерден үнүп турар. Ынчангаш силерге, Сүт-Хөл чонунга байыр чедирип тур мен. Эр хейлер силер. Күжүр хүндүткелдиг акым Маадыр-оол Бартыштаанович Чаавай, мен ам Чаавай деп көрбээн тур мен. Чаавай дээр ыйнаан, ам бо мындыг үеде чугаалап болур ыйнаан, Рада Дамбаевна, байыр чедирип тур мен. Дыка улуг өөрүшкүлүг, ам-даа амыдыралыңар, силерниң ажы-төлүңерниң амыдыралы, бажыңыңарга баарга, бичии уруглар маңнажып турар шээй, внуктар аан, олар эки өзер болзун дээштиң чылыг күзелим илередип тур мен. Чаа, ханам, маңаа чугаалаайн бе, чугаалаваайн бе, Маадыр-оол Бартыштаановичини бис бо шаңналдарже киирип турар улус бис, чогаалчылар эвилелиниң мурнундан. Ону бо 75 харааның хүнүнге чедир үнүп бээр боор, шыдаптар боор деп бодаан бис. Благоустроенный бажың деп чүве болу бээр боор. Өскезин бо ветераннар, чер бажында чурттап турар улус дийин. Ам кайывыс-даа улгады берген улус, тем более ынчаар аарып турар болза. Ам благоустроенный бажың херек аан. Бажың херек. Мен ону анаа мында солуннарга мындыг чүвелер үнүп турар дийин. Бо чогаалчылар эвилели кайнаар көрүп турар чүвел, альпинизм улузу кайнаар көрүп турар чүвел, уттупкан силер дээн хевирлиг. Мээң бодумнуң-на таныырым, билирим, акыларым солуннарга ындыг чүве бижиирге, черле ону азы чонга чугаалап, ындыг чогум анаа олурбайн турар бис деп чүвени чонга чугаалап каар болза, ажырбас эвес чүве деп бодап турар мен. Ынча деп бодап тур мен. А бүдер боор деп черле бүзүреп турар бис. Бүзүреп турар бис. Силер мында бистиң аравыста бар бүгү улусту удуртуп, баштап, чогаалчыны, чогаалдарны бижип, ажы-төлдү өөредип турарыңар дээштиң улуу-биле четтирдивис. Четтирдивис, Александр Кирович. Хүндүлүг чогаалчывыска бөгүн 75 харлаан юбилей таварыштыр болза, кадыкшылды ам-даа чаш ажы-төлүвүске болза, бодунуң дуржулгазын болза дамчыдып чоруурун, ам-даа солун номнарны болза арттырып каарын улуу-биле күзедим. Маадыр-оол Бартыштаанович. База шак бо байырлалга болза, мен чүгле кожууннуң өөредилге чугуунуң мурнундан эвес, база бодум өмүнээмден чедип келген кижи мен. Чүге дээрге болза, хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, мээң ием Монгуш Шөлзей болза, силерниң чаңгыс классчыңар чораан ой. Ынчангаш иемниң чырык адындан болза, силерге күдүк базып мөгейип каайн. Өөредилге эргелелиниң мурнундан ынчангаш юбилейи болган чогаалчывыска белектерни база сунуптарын чөпшээреп көрүңер. Ам-даа кадык, чараш, бистиң аравыска база хөй чылдарда чоруурун, үлегерин биске көргүзүп чоруурун база күзээш, өг-бүлезинге база аас-кежикти күзедивис. Суг-Аксы орта школазы. Сүт-Хөлдүң каданга төрүттүнген мээң ачамны мынчап чараш кылдыр бижээн чогаалчымга болза өөрүп четтирип тур мен. Хоржок, ындыг уян кижи боор мен. Каң кадыкты күзеп тур мен. Ынчангаш бичии хол белээн кады төрээн дуңмам-биле бистиң өмүнээвистен чүгүлээп аарын чөпшээреп көрүңер. Четтирдивис, Талзы Семис-ооловна. Маадыр-оол Бартыштаановичиге база ам-даа база каң кадыкшылды, ам-даа база эки чогаалдарын база манаар-дыр бис. Ам бо бистиң кожуунувуста база тургустунган Бора-Булак сураны деп чечен чогаал каттыжыышкынының мурнундан база белектеривисти сунар-дыр бис. Чечена Мандановна база бодунуң база Маадыр-оол Бартыштаановичиге тураскааткан шүлүүн база номчуп бээр. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович! Хорум-хорум даглар шыпкан, Хорумдагның эрес дидим, ховар оглу Маадыр-оолду Ховалыгны киинээс-тир мен, хоолаашкын адым киирди. Бедик даглар ырактан-на бээр кел деп кыйгыра бээр, бергелерге дорулбас-даа, белен черле дүжүп бербес, безин чадаар хая көрбес. Бажы бедик бай-ла тайга, барыын саян, чөөн саян, барбаан четпээн шыпшыктары барык-ла чок кашпагай-ла, байлак Тывам хартыгазы. Чечен сөстүң дарганы-даа, чеди шыпшык даргазы-даа, 70 харны ажарга-даа, чедиишкиннер бажын ажыр, чергелештир шуужуп туру. Чөөн-Хемчиим чоргааралы, човаг билбес альпинистке, чолу бедик акывыска чонувустан байырывыс, чоруттувус, дозуңар-ла. 75 харны харлаза-даа, ам-даа адак бышкаа чиик акывыска хей-аъды бедик болзун дээш, ам-даа аътты база белек кылдыр сунуп турар бис. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, силерниң мындыг кайгамчык уран, бедик чогаадыкчы хей-аъдыңар дээш, оон соонда бо ам чаа сөс алган бо Бора-Булак чечен чогаал каттыжыышкынының база кежигүнү кижи мен, ынчангаш силерге база бо үстүнде сөс алган эштеримге каттыжып, база бо бистиң Даа кожууннуң 250 чылдааны деп мындыг фотоальбомну бо эштерим-биле кады ат салгаштың берип тур бис. Чаа орус солуннуң мурнуку үндүрүлгелеринге болза «Хүреш бурганы» деп чогаалыңарны база парлап турган мен. Ынчап кээрде ам-даа чогаадыкчы чедиишкиннерни бо эш-өөрүм мурнундан күзээш, бо номну сунуптайн, чөпшээредиңер. Четтирдивис. Управление культуры администрации Сут-Хольского района Республики Тыва. Благодарственное письмо прозаику, переводчику, публицисту, альпинисту, общественному деятелю Ховалыгу Маадыр-оолу Бартыштановичу за вклад и сохранение в развитие культуры и совместное плодотворное сотрудничество, активацию творческой деятельности и в честь, нет, в связи с 75-летним юбилеем. Словесная лёгкость и открытость вашего творчества даёт возможность не только глубоко взглянуть на природу нашего края, но и сохранить духовное богатство общества, национальную культуру и историческое наследие. Желаю крепкого здоровья, бодрости духи, и иссякаемой энергии. С уважением, начальник управления культуры Ариан Владимирович Ондар. Шак мындыг өөрүп четтириишкинниң бижии-биле, бичии хол белээн болза, силерге культура эргелериниң даргазы Ариан Владимирович болза силерге өргүп турар-дыр. Бижээн чүүлү чүү шуптузун муңчаалдыр муңнадан кайыын-даа дагдараран шуп муңчаалдыр. Ынчалза-даа силер чаңгыс-даа бо кижини канчап алдаржый бергени, кижини силер көрдүңер, ол делегейде 20 миллиард кижи чурттап турар, 20 миллиардтан чаңгыс кижи, чаңгыс кижи, ол кижи Гиннес рекорду бар. Мындыг чүве. Ам ийи дугаар ындыг чүве чок. Херек болза, тутту бээрин, тутту бээрге, ол орустар үезинде, ол кым ол, орустар үезинде ам черле тывылбас мындыг чүве. Ол чүвениң эгези мындыг болган, чугаалап берейн чүве. Ам библиотека тур. Дужунда бажың турган чүве. Ындыг бажың турган, ам будуп каапкан чорду. Ол бажыңга Шура Александр деп башкы, бистиң бирги класс башкызы, аңаа чурттап турган. Оон ам авам ийи класска өөрениктеримде, кежээ караңгыда чедип келгештиң, мындыг чүве ол башкы чугаалап чоруур. Бо силерниң бо оглуңар анаа эвес кижи боор деп, мындыг чүвени чугаалады деп, мен сактып алган. Ооң соонда үш класска өөренгенимде база чаңгыс башкы, ол-ла Шура башкы, ой, Петрова Шура, Петровтар, ана фамилиязы орус апарган дийин, херек кырында бар кижи. Оон ол база ада-ием хурадан-даа чугаалаш, ынчан караңгы деңгеге чугаалаар, ынчан дээр башкы-дыр, силерниң бо оттумнай дээрге анаа эвес кижи боор, көөр силер деп мынча-дыр деп, мындыг-даа. Оон мен ол чүү деп турар башкы ол деп, мынча болган, үш класс кижи мен, 68, 68 чыл чедер берген, 68 мен, чүү-даа канчалбаан. Ооң соонда ол-дур. Ам бо Гиннестиң рекордун тургузган, Гиннестиң рекорду дээрге эң берге чүве-дир. Эң баштай СССР-ниң, РСФСР-ниң чемпиону болгай мен дээштиң. Оон ам бо Марчук-биле кады кылгаш, анан ам чүзү ийе, шупту катага экен. Ам мынчанган эвес. Оон ынчангаштың ам эгезинде, 70-ниң харында, дем ол шаанда чемпион болган мен. Ол-даа РСФСР-ниң чемпиону. Ооң соонда бир чыл эрте бергенде, чемпион канчап болур дээш, ол демги Лондонда бижиптинген. Лондонче, Лондон дээрге Англия ийин. Ынаар бижипкен. Мээң ында даштыкыда өөренип тур. Уруум база бар. Ону-даа бижипкен. Оон чордувут, өөренип келбес мен. Оон өөренип келбес дээрге, оон дыка хөй негелделер, дыка хөй болган аан. Оон ону кылбышаазы, ону кылып тур мен. Ону ынчап тургаштың, оон ол Гиннес рекордтуң редакциязы 5000 доллар чорудуп каан. Ам харас чок, кайда чүве. Шупту акша хөй дижир. Ындыг-ындыг. Оон 5000 долларны чорупкаштың, чорудуп каан мен. Ынчан-даа ийи демек, мөңгүн-Тайга келгеш, ону ашты. Оон ашпаан. Оон июньда 70 чылдарда июньда чүгле чорудуп каан мен. Ам 10 чылдың бо аарыгга таварышкаш, ону-даа ол Гиннес дугайында бодаваан мен. Ынчангаштың ам болгаштың ам ооң соонда ам чедер мен. Ынчангаштың Сезейде бир уругга таварыштыр, аңгы дылды бир уругга билип көрүрүм дээрге, билип көрзе, мени келбеген деп бижип каан-дыр. Ындыг болза, шынзырааны Лондон хоорайның бодундан чоруур, оон чоруур аан. Ол база чүве херек. Декабрь 25-те 100 чылдың, 100 чыл дөмей чүве, 25-те чедип келди. Бо-дур ол. Шак-шак ынчанган чүве. Мындыг ындыг. Көрүңер, диплом. Гиннестиң диплому. Гиннестиң диплому. Ол шаңнал чеже-даа эдеринчи долларлар чок болза, Тываның чогаалчылар эвилели, Тываның чогаалчылары анаа олурбаан. Эживис ындыг улуг шаңнал алырга, делегей чергелиг ховар шаңнал алырга, дораан-на ходатайство бижидивисте, Тыва Республиканың ордени-биле шаңнаар дугайында. Ону шагда киирипкен бис, ам Чазакта дем Сюроловче чугаалап турду, Чазакта ында база шиитпирлеттинип чыдар. Ооң соонда бо хүннерде, бо пятница, дүүн-дүр бе? Дүүн эртен менче Чазактан специалисттер долгап чедип келди. База ынаар заявка, чүге дээр, заявка-даа эвес, өргүүдел бижип каан бис. Бо мындыг улуг шаңнал алган киживистиң ам чурттап орар чери таарымча чок-тур. Чаагайжыттынган бажыңдан берип көрүңер деп шаңны өргүүдел бижип каанывыстың харыызын дүүн бердилер. Каш кижи чурттап турар улус чүвел? Ооң соонда кылаштап турар бе деп ындыг айтырыглар менден салды. Оон мен ийе харыылап бердим. Ол чүл дээрге, ол квартира дээш киирип каан өргүүделивис хевири шиитпирлеттине берген хире. Ынчангаш, ийе, бо мындыг чүүлдерни черле анаа чонга чугаалап каары артык эвес апарган. Ийе, эживис аарый берген деп билгеш, Сюролович-биле Черлиг-оол Чашкынмаевич дораан барган болду ийин эмнелгеге. Ийе, шак ынчаар деткижип, мынчап чоруур улустар-дыр бис ийин. Эл-чонунга база ону чугаалап каарывыс артык эвес. Бистер бо хүндүлүг өгбевиске, Маадыр-оол Бартыштаановичка эң бир дугаарында каң дег быжыг кадыкшылды аныяк чогаалчыларның мурнундан черге чедирип, мөгейикшаан күзеп турар-дыр бис. Ынчангаштың аныяк чогаалчыларның мурнундан өгбевиске база боттарывыстың мурнувустан, аныяк чогаалчыларның мурнундан база чии кежик хавын сөңнеп турар-дыр бис. Дыка кайгап хамыс-тыр мен. Ынча хөй бедиктер үнгенин шынап-ла делегейде ындыг янзы-бүрү талантылыг, чаңгыс кижиде ол хире хөй таланты сиңе бергени шуут кайгамчыктыг-дыр. Четтирдим улуу-биле, шак-ла мындыг эки болуушкуннар үргүлчү болуп турзун. Ынчаш Сүт-Хөл дээрге талантылар, мөгелер, чогаалчылар дээш, ыраажылар дээштиң черле шупту эртемденнер кавайы. Тывавыстың база бир кайгамчык чараш булуңу. Улуг делегейде алдарлыг чогаалчывыс, альпинист эживиске бо Тываның бүгү булуңнарындан мында келдивис. Мында орар эштеривис база бар. Туруп кээп көрүңер. Хөй номнарның автору. Ооң бетинде Юрий Туңоол Кыргысович, ийе, база үш номнуң автору. Ооң чанында Кара Назыгоол Танаевна деп киживис, ол дээрге Бора-Булак сырыны деп тургузуп каан чечен чогаал каттыжыышкынының даргазы, улуг шүлүкчү. Бетинде Дарима Ооржак. Ооң ному ам бо хүннерде үнүп чыдар, кончуг лирик. Сюроловичиниң чанында Чечена Монгуш, кончуг талантылыг кызывыс, база ному удавас үнер. Мындыг бо Нина Эртине Чаа-Хөлден келген, Хадыңдан келген төлээзи-дир. Бии-Хем төлээзи. Оюмаа Ооржак. Бо болза Кызыл кожууннуң төлээзи. Кызыл кожууннуң Ус-Элегесте чурттап чоруур, школада ажылдап чоруур Тимур Кадынова. Бо-дур улуг чогаалчылар-биле болгаш аныяк чогаалчылар мынчаар каттыжып алгаш, бүгү Тываның булуңнарындан мөгейип чедип келдивис силерге, Маадыр-оол Бартыштаанович. Маадыр-оол Бартыштаановичиниң дорта салгакчылары. Бартыштаановичиге шүлүктен чугаалап берейн. Чырык черге аваң чаяан үнерден бээр чылдар шуужуп, хөй-ле артар ашкан силер. Көвей артар кырын орта кадыг эдер хөөнүңерни магадап чоруур өөрлүг силер. Олар дээрге номчукчулар бистер-дир бис. Оонак чаштан эгелээштиң хоочунна чедир чогаалдарны таалың, барба, хаптас өөрткен чурттап чоруур чонуңардан дээди байыр, эргим Бартыштаанович. Чогаалчылар оранында хостуг ужар, чолду чараш чалгыныңар күштүг эзинин-даа, чечен чогаал, уран чечен дылыңардан тоглаан бодалдарыңар-даа узуп-пактап, чарашсынып, чаптап чор бис. Төк кээп дүшкен төрээн чериңер хорумдааңар. Төөгүден бурун өдек хола хараган-даа, хола хараган-даа, чолдуг оглу силерни харап, хайгаарап чоруур, чоргаарланып, орууңар актап, йөрээп чыдар. Кээргенчиг төрээн чонуңар дүжеп көрбээн, херии черлер чуртталгазын көрүп чорааш, таңды дег делгем чүрээңер орта хойлап келген тааланчыг бодалдарыңар номчуп чор бис. Килиманджаро, Эльбрус, Аконкагуага чедир кижи билбес ораннарны эргий чедип, адыш оюу, каш борбак тыва чонуңар алдар адын бедидир чүктээн оглу силер. Тайы ушпас дагаалыг боорда, чалгынныг аъттыг, тайга-сыннар ыдык бедиин дегбе чертер, даш күрең тоолчуг аъттыг тыва төлү даг хаан силерге күдүк бажып, мөгейип тур бис. Оглумче бергедени а эжип октап чоруур туткуштан чордувут дээн ол ыйнаан, ынчангаш мынчаан чүжээн боорга, Бартыштаанович, чаагайга килээп кээр. Ийе. Ийе. Ооң соонда баштаанычы. Маадыр-оол Бартыштаановичини дөзээн оолдар база бар. Бо-даа дуңмам чүвени чогаады бээр. Мээң бир улуг оглумнуң оглу бар, база Кызылда ажылдап чоруур, шүлүктерни бижигилей бээр. Мен оон дораан чугаалаар мен, бо ындыг ол чогаалчывысты билир силер, ооң ол чогаалдарын эки номчуп турган оолдарым. Ооң соонда мындыг боор силер, төөгүвүс мындыг улус-тур бис, көрдүңер бе? Уран чүүл база, артистер база бисте уран чүүлдер, ындыг кижилер база эңмежок боор. Ынчангаш ам салгал дамчыдарын бурунгаар үзел-бодалдыг шуптувус болза, мынчаар тып чоруур бис. Мен база суурумга база бо күш-ажылдың хоочуну-дур мен, база кара черимден болза база бичии ажылдап, көдээ советтерге ажылдап, кыра оон үндүм. Партия совети база, ол партияда даргалап, канчап чорбаан дээр силер, ам база шуут ындыг, ынчалгаш ажы-төлүнү ынчаар өстүрүп, чараш дуңмаларым, бо келиним болза, база бо Бартыштаановичини улуглап, баштак кижиниң өг-бүлезинден улузу кончуг хамааржыр. Келиним база дыка чоргааралдыг Маадыр-оол Бартыштаановичиге, ону деткип чоруурунга болза, келинимге өөрүүр мен. Ынчангаш ам моон соңгаар дуңмаларымның ам-даа каң кадыкты күзеп, ам-даа улуг назынны күзеп, чараш чуртталганы күзээр-дир мен. Ам чүү чугаалаар, хоржок сөзүн уттуптар. Ам бо дуңмамга эң кады төрээн дуңмам. Чаа, четтирдим, угбам Сергеевна. Экии, төрээн черим Сүт-Хөлүм, ооң могай-шылаг чок ажыл ишчи чону, чалаткан аалчылар, чогаалчылар, база бо ужуражылганы эрттирип чедип келген бистиң акывыс, чогаалчывыс, альпинист Маадыр-оол Бартыштаанович 75 харлаанынга байыр чедирип турар кижи-дир мен. Ынчангаш ам мен ам бо акымның соондан изин истеп, 5 чыл хире кылаштап келдим. Бо альпинизм бөлгүмүнге кирип алгаш, Тываның бедик-бедик тайгалары, Мөңгүн-Тайганың бедии 3976 метр чүнүп, Бай-Тайганың болза Шуй-Мөңгүлээ, Бай-Тайганың болза Үш-Мөңгүлек дээш, бо Тывавыстың бедик тайгаларын болза кады эргээйн мындыг бис. Ынчангаш ам бо 20 чылда Кавказтың эң бедик тайгаларын, ол тайгаларны кырлааш, Эльбрус үнүп, бо акым-биле кады ооң изин истеп, мээң башкым дег, меңээ хөй-ле чүүлдерни болза өөреткен, альпинизм талазы-биле. Четтиргеним илередип турар ийик мен, акым. Мөгейип тур мен. Ынчангаш ам база ам бо угбамның чугаалаан ышкаш, ам бо Домбайның үстүнден чаавас, база кижини болза ынчаар деткип чоруур дээш база мөгейип турар ийик мен чаа силерге. Ынчангаш мен ам аяк шайын ижип, аал-оранга кирип чоруур, чугаалажып чоруур дуңмазы-дыр мен. Ынчангаш ам бодумнуң чогаатканым «Мээң чуртум» деп кыска шүглүптерден номчуп берейн, кызып көрейн. Тыва черим чурумалдыг улуунга, Бора-тайга, Кызыл-тайга кавайлангаш, тывылаан дег тыптып чалгаан ак-көк Сүт-Хөл бойдузу-даа, агаары-даа меңээ эргим. Сүт-Хөл, Сүмбер-Уула, сүзүүм болган мээң чуртум. Алдывыс дүүшкиннер уруг шом-шум, ак-кара хөөректиглер көжээ манчырап дээш, ада-өгбем чурттап чораан бурун чуртун аңнап эргип, аржаан суунга чунуп чор мен. Көшкелерлиг тайгалары бедиктер бол, көжүп шимчээн оруктары моондак чок. Алды чүзүн малын малдап тараа тараан арат кожуун маадырларын алдаржыткан, ак алаш хемчиин хараан ак-көк Сүт-Хөл мээң чуртум. Бо акымның арга-сүмези-биле ынчап мени болза Тыва Республиканың күш-культуразының болгаш спортунуң тергиини деп атка чедир эдертип каан акым, четтирдим. Бо дээрге чүгле меңээ эвес, бистиң чуртувуска белээвис-тир. Четтирдим, акым. Четтирдивис. Маадыр-оол Бартыштаанович акымның 75 харлаанынга байыр чедирип, бичии ханы Улуг-Хемниң библиотекага-даа каттым. Ам ынчангаштың бо хире бедик ат алган акымга черге чедир мөгейип, чаавайга база шуут ынчаар дузалажып, ынчаар туруурунга байыр чедирип тур мен. Ынчап баарга мен мындыг бир бодалым бар дийин. Мындыг кончуг спортсмен, мындыг кончуг хамык чер-делегейни чырыдып чоруур, Гиннесс безин кирип чоруур мындыг чер-делегейниң эң улуг Эверест деп улуг коргунчуг сербалар чуртунга суг барып каапкан, ол тайга аарыы деп аарыгны-даа шыдап эрте берген мындыг акывыс чогаал-даа талазы шуут шыырак-тыр, спорт-даа талазы шуут шыырак-тыр, альпинизм талазы шуут шыырак-тыр. Ана мен иштимде ынчап бодаар болдум. Сүт-Хөл школазының адын бо акыга тыпсыр болза, а деп точкалапкан. Четтирдивис, Раиса Чылдымовна, дараазында хүндүлүг аалчывыс. Мөңгүн-Тайга 99 деп кино 27 минуттуң, Аңчылар кыйгызы уру 30 минуттуң, Кызыл-Тайганың хоочуннары деп 18 минутаның киноларын, дискилерин тырттыргылааштың болза, Юрий Санчаевичке белекке берген турган. Эрткен неделяда мен честемге ужуражып, байыр чедирип чораан кижи мен. Чугаалажырымга, бо кинолар бодумда чок, солунун дээрге дилээр-биле, шак бо киноларын дедир белекке бо байырлалда сунуп тур мен. Дыка солун, мында болза туристер хар адаанда, харның иштинге хонгаш, дуй азышкаш, хар иштинде ынчаар туристерниң үнге үнүп турары безин эмин эртир солун, бо шагның бичии аныяк салгалдарга болза чараш үлегерлиг солун болуп турар. Ынчангаш бо киноларын база катап честемге белекке берип тур мен. Четтирдивис, Перзат Каң-ооловна, шак ол кинолар ам шуут читпес кылдыр, шуут тускай шыгжамырже шыгжаар болза эки. Ийе, катап бижидип, шуут шыгжамырга чыдар кылдыр. Ам эң-не солун сөс алыр аалчылар келген, кымнар олар дээрге, бистиң хүндүлүг чогаалчывыстың чаңгысклассчылары, бо ийи хоочунувус болза, бо мында чаңгысклассчылары үнүп келген турар ол-дур. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, бөгүн силерниң 75 харлаан ужуражылгаңарже кээр аас-кежии, биске, чаңгысклассчыларынга таварышканынга аажок өөрүп тур бис. Чыглыр-даа дээривиске, хар-назы улгаткан мындыг боор чүве-дир, чүгле ийи кижи чедип келдивис. Ам чеди диптерже үнгениңерни билир бис. Ынчангаштың делегейниң Гиннес номунче тыва кижи кирип болур дээрзин бадыткап, аныяк өскенге орукту ажыдып бергениңер кайгамчык өөрүнчүг, бисти, тываларны, кайгаткан. Ынчангаш, хүндүлүг чаңгысклассчывыс Партизанович, делегейниң Гиннес номунче рекордчу киргениңер дээш, чаңгысклассчыларыңның мурнундан өөрүп четтиргенимни илередип тур мен. Суг-Аксы 11 школазын доосканывыстан бээр ам 3 чыл болгаштың 60 чыл болур бис. Ынчангаш эмээжеп калдывыс. 57 чыл бурунгаар 11 дугаар классты дооскан 15 оол эштериңерден көрүп олурарымга, кара чаңгыс оол силер арткан болдуңар. Ийе, чогум дооспайн барган. Школага өөренип чорааш, бүгү эртемнерге дески шыырак чораан болгай силер. Эш-өөрүңерге дузалажып, эш-өөрүңерниң болгаш башкыларыңарның бүзүрелин чаалап ап чордуңар. Кажан бис интернатка, комнатка олурувуста, кичээл соонда чедип келгештиң, бир-ле бистиң улуг башкывыс дег: «Канчап тур силер? Эртенги кичээлдерге белен силер бе?» – дээштиң, бисти байыптаар турган. Бис ам Маадыр-оол Бартыштаанович кирип кээрге, амыраарывыс артып: «Бээр олур, Маадыр, бо сандайже олур, борта олур, Маадыр, бо орунга олуруптар сен бе?» А бисти кижи бүрүзүн шылгап-шылгап, эртен урокка харыылаар кичээливисти кысказы-биле шупту конспектилей бижий тыртып бээр. Шупту ону үлежип алгаш, эртенинде холдарывыс көдүрүп тургаш, харыылап аар турган бис. Ол ынчан бистиң орустаарывыс арай чегей, чаа-ла сески классчылар турган бис. Сески классчылар ам Көдээ черден келген улуска орус дыл дыка берге, хенертен бүгү эртемнерни шупту орус дылга салыптарга, Маадыр-оолдуң дузазы-биле өөренип турган бис. Анаа сактыышкыннарым чугаалап турар ийин, ине-ле. Бо бир Сүт-Хөл дугайында «Чоргааралым херелдери» деп ном бижип каан. Ол номну черле бо Сүт-Хөлде чурттап чоруур аныяк өскен-даа дарга-бошкалар-даа катап-катап номчуп аар болза, черле муңгаранчыг-ла ажыктыг ном. Кожуун тургустунарындан тура маңаа чурттакчы чоннуң хөй кезии ынчан орус чон турган район дүшкүжеге чедир. Ол орустарның аъды-сывын, ажыл-хожулун шуптузун бижээштиң, кижи бүрүзүнүң бүдүш аажы-чаңын база шупту бижип каан. Ында черле ана «Чоргааралым херелдерин» номчуурга, 59 чылдан бээр бүгү доозукчуларның класс аайы-биле 66 чылга чедир бижип каан. Бис ам 65 чылдың доозукчулары-ла болгай бис. Оон мен дыка хөйнү билип аар кижи чордум. Эргим Маадыр-оол Бартыштаанович Ховалыг, силерниң 75 харлааныңарда «Самдар Кожай» деп чогаалыңарның төгерик столун эрттирип турар хүнүнде Суг-Аксы суурнуң хоочуннарының мурнундан Бартыштаановичиге тоол шагдан чурттап келген Сүмбер уула тейлиг, сүлде-сүзүү бедик, сүт-хөлдүг, эртинелиг Кызыл-Тайгавыс дег, Хемчик хемивис дег дүп чок, терең, узун, байлак оруктуг өг-бүлеңерге болгаш кадыыңарга чогумчалыг болурун, сүлде-сүзүүңер Кызыл-Тайгавыс дег байлак, Хемчик хемивис дег бедик болурун, тура-сорууңар улам чүглүг куш дег шаптараазыннарны чара чүткүп эрте бээр тура-соруктуг болуруңарны күзедивис. Мени мындыг улуг хемчег чалааны дээштиң өөрүп четтирип тур мен. Ном-саң тойнурларга, ынчангаш хүндүлүг чогаалчылар, хүндүлүг чонум, бо дээрге олурар оол Советская оглу-дур. Советская оглунга байыр чедирбейн, ана кайгап-кайгап чоруй баар эвес мен. Мен силерниң дужуңарда Борбай-оол Ховалыг деп кижиниң кыстарының бирээзи-дир мен. Ынчангаш Советская оглунга изиг холга тудуп, байырдан чедирип каайн. Кыстарының бирээзи-дир мен. Дыка-ла тускай, чараш, онзагай хүн деп билип тур мен. Чүге дизе бистиң кожуунда мында шуут республиканың ана тускай, чараш, чечен-мерген, угаанныг чогаалчылары база келгениңерге улуу-биле өөрүп четтирип тур мен. Ам ынчангаштың бо-биле чараш хүнде келгештиң, хүндүлүг Бартыштаанович база республиканың чогаалчылары Тывавыстың школа назын четпээн чаштарынга ам-даа солун чүүлдерден чырыкче үндүрериңерни дилеп тур мен. Четтирдивис, Алена Григорьевна. Ам болза бо хүндүлүг аалчывыс болза Кызыл-Тайга сумузундан чедип келген. Бо хүндүлүг аалчыларывыстың болза кенни боор, ынчангаш боду байыр чедирерин чөпшээреп көрген. Бээмге болза, моон-даа соңгаар болза, чогаалдары хөй-хөй кылдыр бижиттинип турарын күзээр кижи-дир мен. Мээң оглумну безин эдертип алгаштың, бо Сүт-Хөлүвүсче безин, боду оолдарывысты эдертип алгаштың, Сүт-Хөл хөлче безин эдертип экскурсиялап турган кижи бээм. Ынчангаш кайгамчыктыг чараш мындыг бээм кунчуунга чоргаарланып чоруур-дур мен. Четтирдивис. Ынчаарга бээр турган Борис Норбуевич база сөс дилээнче, база чалалгалыг турганче, бистиң болза хүндүлүг эң-не дээди дээн номчукчувус, хоочун номчукчувус-тур ынчангаштың. Оон соонда сөөлгү тевениң чүгү аар дижир, шынап-ла төп библиотека системазының ажылдакчылары болза черле үнүп кээр бис, ооң соонда эң сөөлүнде болза Сайлыкмаа Салчаковнаның түңнел сөзү-биле ынчаар бо хүнүвүстү болза доозар ындыг улус-тур бис. Чаа, шупту база идиг байыр. Ынчаарга бо чогаалчывыстың ам 75 харлааны дээштиң холун тудуп, бажын чыттап каан мен. Ам Маадыр-оол дээрге мээң чаңгыс суурга кады өскен, школага кады өөренип чораан дуңмам-дыр. Ам алдарлыг кижи-дир. Чогаалчыга тураскааткан бо чогаалын номчуп бээр болза, чөпшээреп көрүңер. Эккер эрес маадырларлыг, эртемденнер сайыттарлыг, эстип читпес алдар-аттыг, энерелдиг Чөөн-Хемчик кожуунга төрүттүнген, кожа чыдар Хорум-Дагның ховар оглу чогаалчы-дыр. Делегейниң эң-не бедик шышпыктарын дескиндир эртип каапкан альпинист-тир. Алыс уксаа салгалдары кымыл дизе, Агбакай деп өгбевистиң 64-ке болганчок-ла шүглүп чораан Арат оглу Бартыштаан улуг оглу. Аар чүктү чүктевиткеш, атканнарын холга туткаш, альпинистчи өрү-биле арат чонун хей-аът-тугун киискидип каан. Мөңгүн-Тайга, Таңды уула, Мөңгүлектиң Хемчик бажы, Памир Альпы дагларының бажын кырлаан спортчувус. Чогаалчывыс 75-тен чоргааранчыын, магаданчыын. Мөңгүн-Тайга шышпыктары мөгейгилеп турган даашкаш. Альпинист, чогаалчы, спортчу акывыска байырывыс сөңнеп тур бис. Четтирдивис. База ол ышкаш Сүт-Хөл кожууннуң төпчүттүнген библиотека системазы байыр чедириштиң бижиин өргүптерин чөпшээреп көрүңер. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, Тывавыстың чараш бойдус-чурумалын, төрээн чериниң эргим кижилериниң дугайында хөй-ле бижээн чогаалдарыңар болгаш Тываның, Россияның база делегейниң шыпшыктарынче альпинистеп чораан ажыл-агыйыңарны тускай номнарга үндүрүп, чырыдып чорууруңар чонувуска болгаш аныяк салгалга, номчукчуларга улуг белек болур. Силерниң 75 харлаан юбилейиңер таварыштыр байырывысты чедирип, төрээн чериңерни эргип, төрел чонуңар болгаш улуг-биче номчукчулар-биле ужуражып келгениңер дээш өөрүп четтиргенивисти илередип тур бис. Бо кайгамчык болуушкун кожуунувустуң төөгүзүнде база бир онзагай хүннерниң бирээзи болур. Ынчангаш силерниң солун болгаш чымыштыг ажыл-ижиңерге мөгейип, ак орукту, ал-бодуңарга алдар-кадыкшылды күзедивис. Кожууннуң Черлиг-оол Куулар аттыг ном-саң чери. Силерге хол-биле шак бо дем бистиң болза программавыста болза тускай, бистиң болза бо чыл төнчүзүнде болза «Культура» дээр национальный проекти-биле болза модельдиг уруглар библиотеказы болза ажыттынган. Шак ол библиотекага кылып бүдүрген шак мындыг чараш «Я люблю Сут-Холь» деп каан шак мындыг сувенирчигеш болгаш мында база сувенирлиг болгаштың чараш белектерни болза силерге бисти сактып, бодап чоруур-дур. Силерге өргүп тур бис, хүндүлүг Бартыштаанович. Бистиң коллективти үргүлчү сактып чорууруңарны. Хүндүлүг Маадыр-оол Бартыштаанович, хүндүлүг сүт-хөлчүлер, хүндүлүг чогаалчылар. Делегей чергелиг Сүт-Хөлдүң оглу, чоннуң оглу Маадыр-оол Бартыштаанович Гиннес шаңналын алганы дээрге-ле Тываның төөгүзүнде база бир чырык арын. Ийе. Ынчангаш шак бо байырлалды хаап тура, силерге бис чоргаарланып турарывысты база катап демдеглеп турар бис. Чонуңар аразында, чуртуңарда, эш-өөрүңер аразында Шак бо байырлалды эрттирип турарыңар дээрге силерге алдар болгаш хавыяа-дыр, Маадыр-оол Бартыштаанович. Шынап-ла, кижи Гиннес аттыг шаңнал алганын дуу океан ажыр, дуу даглар, тайгалар ажыр бодап орар аан. Ынаар-ла болуп турар чүвелер деп бодаан. А херек кырында шак мындыг онзагай чүүлдү кижи бо чанынга көрүп болур чүве-дир. Шак ындыг аас-кежик, өөрүнчүг чүүлдер кижиниң чанынга болуп турар чүве-дир. Ооң киржилгезин, аңаа киржилгелиг болур чүве-дир деп чүвени бодап ордум. Ынчангаш Тываның хавыяалыг оглу, Тываның ховар оглу Маадыр-оол Бартыштаанович, силерге бүгү-ле Тываның чонундан мөгейик.